Dɣa attan ccbaḥa n Ssaḥel, la tettwalim. Dɣa le reportage yettkemmil. Aql-aɣ yeɛni di Ssaḥel. Aql-aɣ di Ssaḥel, d taddart icebḥen tamurt n Leqbayel. Ass-agi nusa-d ad s-nerr tajmilt i kra n win iqedcen, yessaweḍ taddart-agi. Tanemmirt-ik a gma. La tettwalim dɣa kra n win iqedcen yessawḍen ad xedmen akka, yeɛni taddart icebḥen, iwenneɛ, d ayen ad twalim.